Hola a todos, buenos días. Le damos la bienvenida a los comentarios del devocional diario a cielos abiertos, que está escrito por el pastor I.E. Adeboye, quien es el pastor general de la Iglesia Cristiana Redimida de Dios. En este comentario vamos a intentar traer la comprensión a la palabra de Dios con la ayuda del Espíritu Santo. Hoy es el martes 16 de abril y el título que tenemos es El poder hace ruido. Vamos a orar. Roca eterna de los siglos, adoramos su majestuosidad. Querido Señor, hemos venido a estudiar su palabra. Le pedimos comprensión de su palabra, en el nombre de Jesús. Amén. Como hemos dicho, el título es El poder hace ruido y el versículo de memoria se tomará en Josué capítulo 6, verso 5, que dice: Cuando todos escuchen el toque de trompeta, el pueblo deberá gritar a voz en cuello. Entonces los muros de la ciudad se derrumbarán y cada uno entrará sin impedimento. Y el pasaje bíblico se tomará también en el libro de Josué, capítulo 6, versos 15 a 21. Vamos a leerlo. El séptimo día, a la salida del sol, se levantaron y marcharon alrededor de la ciudad tal como lo habían hecho los días anteriores, solo que en ese día repitieron la marcha 7 veces. A la séptima vuelta, los sacerdotes tocaron la trompeta y Josué ordenó al ejército: empiecen a gritar. El Señor les ha entregado la ciudad. Josué con todo lo que hay en ella, Josué con todo lo que hay en Jericó, perdón, la ciudad Jericó, con todo lo que hay en ella, será destinada al exterminio como ofrenda al Señor. Solo se salvará la prostituta Rahab y los que se encuentran en su casa, porque ella escondió a nuestros mensajeros. No vayan a tomar nada de lo que ha sido destinado al exterminio, para que ni ustedes ni el campamento de Israel se pongan en peligro de exterminio y de desgracia. El oro y la plata y los utensilios de bronce y de hierro pertenecen al Señor. Colóquenlos en su tesoro. Entonces los sacerdotes tocaron las trompetas y la gente gritó a voz en cuello, ante lo cual las murallas de Jericó se derrumbaron. El pueblo avanzó sin detenerse y tomó la ciudad. Mataron a filo de espada a todo hombre y mujer, joven y anciano. Lo mismo hicieron con las vacas, las ovejas y los burros. Destruyeron todo lo que tuviera aliento de vida. La ciudad entera quedó arrasada. Como hemos dicho antes, el título de hoy es El poder hace ruido. El poder hace ruido. La historia de los israelitas que acabamos de leer en el libro de Josué muestra cuánto poder tiene hacer ruido. Ahí donde hay poder, el ruido es inevitable. El ruido es inevitable. Por ejemplo, el Concorde, que es un avión que podía llevarte de Londres a Nueva York en solamente 3 horas, fue inmovilizado porque el ruido que hace, por el ruido que hace su potente motor es insoportable para los clientes. Entonces los israelitas gritaron una tanta fuerza que el muro de Jericó se derrumbó. Gritaron con tanta fuerza que el muro de Jericó se derrumbó. Cuando hay un terremoto, por ejemplo, hace ruido debido a lo poderoso que es, debido a lo poderoso que es el ruido del terremoto. Por eso, cuando estás en la presencia de tu Creador, del Señor, no necesitas componerte, porque el Señor te conoce más que tú mismo. Nuestro Dios es el Dios que nos conoce incluso antes de que fuéramos formados. Así que tener que componerte cuando estás en su presencia no es la mejor manera de tener una relación padre-hijo. Ayer estuvimos hablando de dejar el título del devocional de ayer dice: deja de aceptar tonterías. Tienes que estar decidido a tener una voz fuerte, a tener una voz tan potente que puede callar al diablo y que deje de fluir el poder de Dios que hay dentro de ti. Por lo tanto, deja de
de componerte delante de tu Creador, deja de componerte delante del Dios, porque el Señor es quien te conoce incluso antes de que te formaras antes de que te formaras, antes de que nacieras. El punto de acción de hoy será grita un fuerte aleluya, grita un fuerte aleluya, aleluya. Amén. Vamos a orar. Gracias Jesús por tu palabra de esta mañana. Señor, por favor, enséñanos a usar bien, a usar bien el poder que has depositado dentro de nosotros. En el nombre de Jesús oramos. Amén.